Bunlar dünyadaki en korkutucu kuş sesleri ve sonuncusu gerçekten dehşet verici bir numara. Avustralya Buzzard'ı. Bu kuşun derin gürleyen çağrıları bir kuştan çok gölgelerde gizlenen bir canavar gibi geliyor. 2 numara, yalancı kuş bir taklit ustası olan yalancı kuş, motorlu testere seslerini, alarmları ve hatta ağlayan bebekleri bile taklit edebiliyor. Bu da ürkütücü ve rahatsız edici bir deneyim yaratıyor sana. Sonuncuyu söylemeden önce eğer bir tavuk değilsen bu videoyu beğen ve kanala abone ol. Bunu sadece iyi insanlar yapabilir. Tavuklar yapamaz. 3 numara penguenlerin sevimli olduğunu düşünebilirsin. Ama gece yarısı çıkardıkları hayaletimse ürkütücü çağrılar doğrudan bir korku filminden fırlamış gibi geliyor. Sence hangisi en korkutucu, aşağıya yorum yap.